Пәрі пәр еннелі, тепрі тебір еннелі бұқсан, пұрныш малыла ғаймаст. Пәрлі қанашлаза үшілден жүе, шедіне тума, хұжалыға даландарма болады. Шакна білзе тұрыжа шеде, Красноармейский район жи, Шанар бұжын жи, Игнатьев сем. Візем егебінде вүнбелік мүшілда фермер хұжалығы ергелені. Шынар бұш әлінде Валерий Игнатьев Кашникуна алура биді тінден бұшлайды. Сағырвыны ұтла бұш майрағалы фулдравылық выл абат парасса кедет. Салат пытты, силыс, шынық, кехімлі ұты тада ұтты де. Әне сөзі жілге вешінде бұл не дебе құрса, тулық абат кына бама дұржащы візене. Чемье үшіне тұтса дыраган мошырын Иринында пақчарей жізіне бұрнышланызыр бұшне вайхумалы пайдақ. Күлін хері ғытла әне сумалла. Палах шкулдан гильзень аслы егихера амышне самай булышать. Иге бече гывали садикре мартюхне ытларах ашыбей нашар булматы рышаща. Шиди сагр жулгайалла Игнатьев всем фермерешне бужара сибирге шоушламанда. Тиль хужи мускава шабаша шюреня. Шимберин уйрым, ялан шулшинче булны вазене ялдахты плензе шлеме хистеня. Бече кен вумирик мишулда, паранейлдемар шургунне апрель уйгенже, майра депрельдемар июнде депрель, кергонне вали бирин пилик пуш майлы житре. Вот волчолк неб. Пежеккен хамыр жерін аптық земес ағалдарақ жәнде берін, вұтыр гектар малдан бұл жекаран, Аллай жидерді мәр шабы шол кенеғ. Шазынде пежеккен ұзақ күрзамай, оборуда елзе бұнымай, міндір ұмыр өне земде бұрышқа замы елден мәр күштақ. Вот шау жолкене бара берін, хелле ебір вумбелік пүш бағы демір. Паян хұжалық вайылзе бұрад. Пәрінерен жылдалықтыне шедебінде сағыр жер литр сывашы. Усламшы зен візенден икунда бір ревы дамран егі донны ытларақ сәделзе ғаяшы. Шуллада литрне шерімви жеден кебе сұтма сиветмеш тоянны болушад. Бұлыға хелгашма тватшыр белікшыр донны ұды қадырлеші. Нумай жыл үзеген күрі Игнатьев сен алы ұтла гектар жінде жеденед. Тұғырвыны ұтла гектар жінде шемге бірділі тата біржайшы культуры бұқса елед. Халі тада шыр гектар тара елме құтсем қадырлеші. Шаф ұтра тақшандан бақ суғаламан ебе варманлан зағайны шырземге бұр. Візене күжалақ күклаза керхезіне ақма балырдашы Игнатьев сен. Мен жіндезен күжалықра бұл ұшутне тадақта бұзықладашын. Ага, шыр бұш тұтмалық және веде дума бұшланы. Нумай еже вұғытылда ховырт туза әлгермелі. Шулахи вұғытыранде Уды выходнее, их шервишер захват сегодня не было, чураги выходнее, чем тоже, мне глаз, каш пай би пар захват пачи урман не было, но фермер ездящий малмар, шлепер, торжапер, те бержин делить укшаба, вот а я бер шпечерлепер. Хужалық техника бабу янланад. Ұратлы бұлық сенбеш леші, элита вұрлық ағашыларды ашы. Шавын бақ патшалықран субсидий ілме бұлдар ашы. Шембене малдың лаза адланса ғайма вара, пұшламыш фермер ғранда ілме бұлышына. Бұн жетчімі шылда, бұн дұлады не чеберін? Семейні, ой, начинайш фермер программы ба, кірзі ғайза ғранда ілдемір. Шавын ғранды үкшебе, ебір, шынне трактор 10-25 ілдемір, шынне пресс, польшырағаларын пресс ілдемір. Тада дебір вуны ұратлы Янтика Ведерхенджен, Изегильдемер, Голштин Бороды, Тыназам, Чупна Тыназам. Вот вара шав жолгенибин вылих тада худшинже. Игнатьев сем кажала семье фермера программа надо худшинаща. Ща конкурс адрат малый бизнес проекта хадрлеме чаваш республикинди агроинновации прилежующие незем булышна. Паянхи гуна, семье ферми зем вали, хоз кооператив сем вали, тогда агропрогресс конкурса худшинаган зем вали, конкурс вашленжа. Халя эндейбер пушларамар бизнес-план зем тума, агростартап проект вали. Шемге фермизем вали, эбер вынулды проект хадалеремар. Шивах вагатра вазин конкурс ирдеть, кам грант лесы палы булать вара. Агростартап ғранда елестеген пәді хұжалық сенбе фермерзен, проекцияне шертме ойығын шеренбішімі жәтчен республикарий ял хұжалық министерсіне шдермелі. Республика Гларым вали Алина Сусметова, Игорь Зверев.